blwyddyn 6. O, mae'n ddrwg gen i blwyddyn 5. Dych chi'n cweit yn blwyddyn 6 eto, chi bron yna. Wel, dyma fi fan hyn yn cyflwyno fy hun i chi, fel chi gyd yn gwybod, Miss Thomas ydw i, a dwi'n dysgu yn 6B, a chydig bach o gliwiau gyda chi fyna ar y dechrau. Be dwi eisiau gwneud yn y fideo bach hyn yw cyflwyno fy hun i chi, bod chi'n dysgu ychydig bach amdano fi cyn bod chi'n cyrraedd y mlwyddyn 6. Felly, i ffwrdd â ni. Yn gwybod, dwi'n bod chi gyd yn gwybod bod hwn yn rhywbeth pwysig ym mywyd Miss Thomas. Chi wedi clywed fi'n canu hwn digon. A dyma'r ukulele. A pan i'n flwyddyn 6, mae Miss Thomas yn licio tynnu'r ukulele mas nawr ac yn y man. A bod ni'n cael canu ychydig bach. A un o fy hoff beth i ganu, fy hoff ganeuon, a fi'n gwybod chi gyd yn hoffi fe, yw bach o lleici llwyd. Sy'n mynd ychydig bach, ond rhaid chi'n wrando na fi'n canu ychydig bach nawr hefyd. So. Lleici rwy ti'n hyrdd, lleici llwyd, rwy ti werth y byd i gyd. Lleici llwyd, rwy ti'n gariad, lleici llwyd, rwy'n gadaru di. Woo! A dyna fi'n mwynhau. Rhywbeth newydd dwi wedi bod yn trio gweithio arno fe dros y cyfnod yma ni wedi bod adref yw dysgu sut i jyglo 3 ffeil. Wel, mae'n rhaid fi ddweud, fi wedi bod yn dyfalbarhau a defnyddio grym hyd yn hyn, ond dydw i ddim wedi cael llawer o lwc. Fel chi mynd i weld nawr, y 3 ffeil, dwi'n trio taflu nhw i gyd, ond, whoops! A fi'n neud lot o sŵn pan fi'n neud e, a mae ddim yn gweithio. Un gyfle arall, a maen nhw gyd wedi mynd, a dyna fe. Dim llawer o lwc. Na i ddyfalbarhau a trio gweld, erbyn bod fi'n gweld chi ym mlwyddyn 6, pan byddwch chi'n cyrraedd blwyddyn 6, byddai yn gallu jyglo 3 ffeil. Dyna fy her i fi. A gewn ni weld os dwi'n gallu gwneud yr her hynny. Hefyd, dwi yn hoffi mynd i'r pwllnofio llawer. Dyna un o'r diddordebau dwi'n hoffi gwneud mwyaf o ran ymarfer corff i mynd i'r pwllnofio. A mae Miss Thomas wedi trio gwneud PE with Joe Wicks yn ystod y cyfnod lockdown yma, a wedi bod allan yn rhedeg. Felly fi yn trio gwneud ychydig bach o ymarfer corff. Fi'n gwybod mae angen i fi wneud ychydig bach yn fwy, ond rydw i wedi wneud ychydig bach, a dyna beth sy'n bwysig. Hefyd, yn ystod y cyfnod yma ni wedi bod adre, rydw i wedi gwneud llawer iawn o goginio. A gewch chi weld bach o'r lluniau o pethau dwi wedi bod yn gwneud. Felly dwi'n rhaid falch ohono'n hun fy mod wedi bod yn dyfalbarhau a wedi creu ychydig bach o bethau blasus i fwyta. Dwi'n hoffi wneud yw taflu pêl. Os chi'n edrych tu ôl i chi, mae gen i hwp yn yr ardd, a dwi'n hoffi dod allan i'r ardd a thaflu'r bêl trwy'r hwp, felly gewn ni weld os dwi'n gallu gwneud e. Ok, 1, 2, 3. O, mewn â fe trwy'r hwp. Cwestiwn da, beth yw fy hoff fwyd? Wel, mae gen i lawer o fwydydd dwi'n hoffi bwyta, ond siwr o fod y ffefryn yw cinio dydd Sul. Cinio ros neu cook dinner. Dwi wir yn mwynhau rein bob tro dwi'n cael nhw. A dwi hefyd yn hoffi caws, llawer, a siocled. A i yfed, un o fy hoff bethau yfed yn y byd yw ribena. Dwi wir yn mwynhau glased fawr o ribena. Ble ydw i'n byw? Dwi'n byw yng Nghaerdydd, sy'n tua 20 milltir i ffwrdd o Casnewydd, ond pan o'n i wedi tyfu fyny yn Llanelli. Mae Llanelli tua 60-70 milltir i'r gorllewin, to the west, i'r gorllewin o Casnewydd, a mae rhywbeth arbennig iawn am Llanelli. Chi sy'n fans mawr o rygbi, chi'n gwybod taw yn Llanelli mae tîm rygbi gorau'r byd.
Falle bydd rai ohonoch chi'n anghytuno, ond i fi, tîm rygbi gorau'r byd sef y Scarlets, a dyna lle mae nhw yn dod, ac mae yna stadiwm yn Llanelli, a dwi'n hoffi mynd i wylio'r Scarlets yn chwarae rygbi. Un peth dydych chi ddim yn gwybod amdano fi. Wel, dydy llawer y bobl ddim yn gwybod hyn, ond cyn i fi fod yn athrawes a cyn i fi fynd i'r brifysgol, yr university, mwyn dysgu sut i fod yn athrawes, roedd gen i swydd pan o'n i tua 16, i tan o'n i tua 18, a chi'n gwybod ble oedd hwnna? Roedden ni'n gweithio yn McDonald's. Roeddwn? Felly, i orffen, 10 ffaith i chi, a dwi'n mynd i drial dweud y ffeithiau mor gyflym a fi gallu. Felly, ffaith 1, cefais fy ngeni yn mis Ionawr, January. Rhif 2, mae gen i 2 frawd, Ceri a Gareth. Rhif 3, dwi'n gysau bwyta salmon, ach y fi. Rhif 4, mae gen i 1 nith, 1 nai, 1 niece and 1 nephew. Rhif 5, oedd Mr Taylor a fi wedi bod ar raglen stwnsh. Rhif 6, fi'n gallu chwarae'r violin. Rhif 7, cefais fy ngeni yn 1980, ydw, dwi'n hen. Rhif 8, un o fy hoff lefydd yn y byd yw traeth Llanelli. Rhif 9, es i'r prifysgol, yr university, ddysgu fod yn athrawes yn Aberystwyth. A rhif 10, yr ysgol es i pan o'n i'n fach oedd Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Rydw i'n gyffroes iawn i gwrdd â chi mlwyddyn 6. Dwi wir yn edrych ymlaen at ddysgu chi gyd a dwi wedi nabod chi'n well. Efallai bod rai ohonoch chi ddim wedi cael y cyfle i ddod nôl cyn gwylio'r haf, ond peidiwch â phoeni. Bydda i yna i chi, bydd Mrs Davies yna i chi hefyd, pob cam o'r ffordd i'ch helpu chi ym mlwyddyn 6.